لنا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله بنجري والشيخ الحاج محمد رشاد بن جسم الشيخ زين الإمام محمد الشيخ محمد رشاد بن بانجل والشيخ سمان مولي والشيخ محمد زيني بن المحبوس بن هجرم ليجي بن محمد أمير وإلى أرواح جميع شيخنا ومؤلفينا وأولادهم وأزواجهم وذريتهم وأصولهم وفروعهم ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا علينا أجمعين أن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم ويؤلي درجاتهم في الجنة علينا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدنيا والآخرة مع نية أن الله تعالى يمن علينا بالشفاء والبركة واللطف لنا خاصة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ونسمع حضرة النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربي وفقنا واهدنا إلى صراط مستقيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رحمه الله تعالى نفع الله تعالى به وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. وأما وظائف الأركان فثلاثة. أولها أن يخفف الركوع والسجود فلا يزيد بالتسبيحة على ثلاث. فقد روي عن أنس أنه قال ما رأيت أخف صلاة من رسول الله صلى الله عليه وسلم في تمام. فقد روي عن أنس أنه قال Naam, ruwiya aydan an Anas bin Malik lamma shalla khalfa Umar ibn al-Adis wa kana amiran bil Madinah qala ma shallaitu wara'a ahadin ashbaha salatin bi salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min hadha syab wa qala wa kunna nusabbihu wara'ahu ashran wa ruwiya mujammalan annahum qalu kunna nusabbihu wara'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam birruku wa sujud ashran wa zalika hasanun walakinna salas idza kasura jam'u ahsanu wa idza lam yahdur illa al-mutajarriduna lid-dini fala ba'sa bil ashar. Hadza wajhul jam'i bainar riwayat wa yanbaghi an yaqula al-imam 'inda ra'sihi min ruku' sami Allahu liman hamidah. Al-Imam Qutbil Ulum Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyebutkan, ujar Imam Ghazali di dalam kitab Ihya, wa amma wadhaiful arkani fasalasatun, adapun gawian-gawian tugas pekerjaan di dalam rukun fasalasatun, maka itu ada 3. Jadi 3 macam nang kita jaga, ujar Imam Ghazali. Awaluha, nang pertama, ayyu khaffifar ruku'a was sujuda, hendaklah kalau inya menjadi imam, ini orang nang jadi imam, ayyu khaffifar ruku'a was sujuda, bahwasanya inya meringankan akan rokok dan sujud. Fala yazidu fit tasbihat ala salasin, maka inya jangan menambah dari tasbih itu kecuali 3 kali.
Jadi munnya jadi imam, ujar Imam Ghazali, sembahyang, rukuk, sujud, tasbihnya cukup 3 kali. Jadi imam. Kenapa? Karena sunat inya maringan nakan sunat. Mun saurangan terserah pian. Saurangan bahyang yang sunat deh. Lebih daripada itu silakan. 3, 5, 7, 9, 11 silakan. Ilamun saurangan. Tapi mun jadi imam, ujar Imam Ghazali, maka paling banyak adalah 3. Dan ini nang atam, nang sempurna. Jangan biasa kali. Faqad ruwiya an Anasin annahu qala, maka direwatkan daripada Sayyiduna Anas bahwasanya beliau berkata, ma ra'aitu akhaffa salatin min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Sayyiduna Anas, aku kada pernah melihat seseorang nang sembahyang nang lebih ringan daripada sembahyangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi tamamin, tetapi sangat sempurna. Jadi Nabi, ujar Sayyiduna Anas, ini kan kalau Rasulullah, aku jesiden kada pernah melihat, kada pernah umpat sembahyang lawan orang nang paling ringan, nang paling nyaman melebihi di belakangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam ruwiya aidan, bahkan diriwayatkan pula an Anas bin Malik, daripada Sayyiduna Anas bin Malik, lamma shalla khalfa Umar bin Abdul Aziz, ketika beliau sembahyang di belakang Umar bin Abdul Aziz, wa kana amiran bil Madinah, dan adalah pada waktu itu Umar bin Abdul Aziz sudah menjadi khalifah di kota Madinah. Ujar beliau, ma shallaitu wara'a ahadin ashbaha salatin bi salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aku kada pernah sembahyang wara'a ahadin, di belakang seseorang, asbaha salatin, nang lebih mirip sembahyangnya, bi salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan sembahyangnya Rasulullah, min hadzal syab, daripada pemuda ini. Ujar Sayyidina Anas bin Malik, ku kada pernah sembahyang, ujar Sidin, di belakang orang. Artinya Sidin jadi makmum dan orang ini menjadi imam. Ini sembahyangnya sangat mirip dengan sembahyangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu siapa? Umar bin Abdul Aziz. Karena itu di antara riwayat menyebutkan Allah Subhanahu wa taala memuliakan agama ini dengan 2 Umar. Allah taala memuliakan agama ini dengan 2 Umar. Umar nang pertama Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu an. Luar biasa. Orang nang luar biasa, asalnya memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar bin Khattab. Orang nang hatinya keras luar biasa. Ketika dia masuk Islam, ketika beliau Sayyidina Umar bin Khattab masuk ke dalam Islam, maka jadilah beliau seorang nang hatinya sangat lembut. Jadilah beliau orang nang senantiasa menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Sayyidina Umar bin Khattab tu katuju menangis. Orangnya nang keras luar biasa. Karena itu hebatnya 4 orang sahabat Rasulullah, ya, yang parak-parak lawan Rasulullah, itu asalnya memiliki karakter kepribadian yang berlain-lain. 4 karakternya lain. Kalau Sayyidina Abu Bakar bin Khattab, Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq, salah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq,
Sudah maklum dari dahulu orang yang hatinya lembut. Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq, orang nang hatinya lembut, orang nang luar biasa baik lawan orang itu sudah maklum diketahui. Itu bahkan sebelum Islam. Bahkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala lawan Sayyidina Abu Bakar itu kan sudah sampai lawan beliau bahkan sebelum masa diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab lain lagi. Sayyidina Umar bin Khattab ini orang nang asalnya luar biasa memusuhi Rasulullah. Bahkan sedang bercita-cita hendak membunuh Rasulullah. Orang nang kejam luar biasa. Akhirnya menjadi orang yang luar biasa mencintai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lain-lain. Nang kedua, Umar nang kedua yaitu Umar ibn Abdul Aziz. Ini orang nang luar biasa. Orang nang luar biasa. Seorang khalifah nang luar biasa, adil. Yang khalifah bahari. Ada Umar bin Abdul Aziz nang terkenal. Ada Khalifah Harunur Rasyid nang terkenal. Terkenal dengan keadilan mereka. Jadi ujar Sayyidin, aku kada pernah sembahyang di belakang seseorang nang sembahyangnya itu paling mirip dengan sembahyangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hadza syab, dari pemuda ini. Ya, jadi pemuda ini orang nang anum nang ini Sayyidin, ini orang nang paling mirip sembahyangnya dengan sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pujian daripada Anas bin Malik kepada Umar bin Abdul Aziz. Qala, kemudian beliau berkata, wa kunna nusabbihu wara'ahu ashran, dan adalah kami membaca tasbih di belakangnya itu 10. Wa ruwiya mujammalan annahum qalu, dan diriwayatkan secara mujmal bahwasanya mereka berkata, kunna nusabbihu wara'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam birruku wasujud, adalah kami membaca tasbih di belakang Nabi itu ketika ruku dan sujud itu sampai 10 kali. Wa zalika hasanun, dan itu lebih baik. Walakin nasalasu idza kasural jam'u ahsanu, tetapi 3 kali apabila jamaahnya itu banyak maka itu lebih baik. Fa idza lam yahdur illal mutajarridun lid-din fala ba'sa bil ashar, apabila tidak ada nang hadir. Fa idza lam yahdur, apabila lam yahdur tidak hadir di dalam itu jamaah, illal mutajarridun lid-din, kecuali mereka nang menghususkan diri mereka untuk agama, fala ba'sa bil ashri, maka kada papa sampai 10. Jadi Imam Ghazali di sini menyampaikan 2 riwayat. Riwayat nang pertama ujar Sidin adalah orang nang jadi imam itu 3 kali tasbihnya, itu nang pertama. Nang kedua ujar Sidin, apabila nang sembahyang berjamaah di situ orang-orang nang hadir ini mutajarrid liddin, inya kada urusi urusan lain kecuali urusan agama. Itu aja orangnya. Fala ba'sa bil ashri, maka kada papa lebih daripada sampai 10. Misalnya sembahyang musalla, di musalla situ orangnya nang hadir nih, masjid itu misalnya orang nang hadir nih bubuhan kekanakan pesantren aja. Pesantren aja kan kanakan pesantren tuh kada memikirkan bau usahanya, dan memikirkan macam-macam. Itu amun hendak panjang ada apa-apa ujar Sidin. Boleh. Kenapa? Karena ada juga riwayat nang kayak itu. Nah, tapi kalaunya orangnya nang kayak kita, orangnya nang hadir nih macam-macam banyak,
wazal hajat, ada orang nang baisi hajat, ada orang nang singgah ni orang nang musafir lalu umpat sembahyang berjamaah. Ini kan ulang nang baisi hajat, maka nang dipakai oleh orang itu nang menjadi imam adalah memakai riwayat nang membaca tasbih sampai 3 hajat. Kayak ini kita kan sembahyang nang singgah macam-macam. Ada orang nak ke Banjar, ada orang nak ke Batu Licin, macam-macam. Ada orang umpan nak begawi, lalu umpat berjamaah, maka inya baca tasbih 3. Jangan banyak. Wayam bagi ayyaku wa hadza wajhul jam'i bainar riwayat. Ini adalah cara mengumpulkan di antara 2 riwayat. Jadi nang seperti inilah ujar Imam Ghazali caranya mengumpulkan di antara 2 riwayat tadi. Jadi bila orangnya nang hadir hanya mutajar liddin urusan agama aja, maka silahkan lebih tasbihnya sampai 10 silahkan. Tuh orang-orang nang duduk nih hanya untuk urusan agama. Tapi kalau inya memang banyak, maka ujar Imam Ghazali cukup 3. Karena urusan orang masing-masing banyak. Nah, itu. Wa yanbaghi ay yaqula al-imamu 'inda rab'i ra'sihi min ar-ruku' sami Allahu liman hamidah. Dan sunat bagi si imam itu ketika inya bangkit dari ruku', inya membaca sami Allahu liman hamidah. Kemudian kitab nang sebegi menyambung hadis. Wa amma salatul asri hafizu ala salawat was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Wa amma salatul maghribi fa innaha as-sa'atu allati taballahu fiha Adam. Fama min mu'minin yusalli hadhihi as-salata tak bawah takat. Mana hadisnya? Kemudian orang-orang Yahudi, ini menyambung kitab nang dahulu hadisnya kada tuntung ulun baca. Orang-orang Yahudi kembali bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fama sawabu man shalla zuhra?" Apa pahala orang nang sembahyang zuhur? Qala alaihi salatu wasallam, "Amma salatu zuhri fa innaha sa'atu allati tusharu fiha jahannam." Biar ulun ulangilah. Maka adapun waktu zuhur itu adalah waktu Allah subhanahu dinyalakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala akan api neraka jahanam. Jadi orang-orang Yahudi batakun lawan Rasulullah, apa pahala orang nang sembahyang zuhur? Jadi orang-orang nang duduk di makam bidayah inya kada papa batakun tentang urusan pahala. Pama sawabu man shalla, apa pahalanya orang nang sembahyang? Ini orang-orang nang bidayah, orang-orang nang menjalani jalan bidayah inya kada papa urusan maurusi urusan pahala, kada papa. Lain lawan orang nihayah. Karena itu ujar Imam Ghazali di dalam kitab Marakil Ubudiyah, orang-orang nang urusan agama itu 2 macam, ada bidayah, ada nihayah. Kalau orang bidayah, orang nang menjalani jalan suluk agama, pamulaan suluk agama, inya kada papa batakun tentang urusan pahala. Jadi jangan takutan pian bapandir urusan pahala, ada bapak. Kenapa? Masih bidayah. Amun inya sudah nihayah puncak kada bapak. Keluai gini apa urusan pahala dipandir, mun pandir pahala aja kada ikhlas, kada bapak. Mun situ sudah sampai nihayah kada bapak ya lo. Kita nih masih jalan bidayah. Orang nang jalan bidayah ini perlu tahu apa pahalanya supaya semangat untuk beribadah. Bidayah.
Karena itu kita lawan orang-orang saleh, orang-orang nang wali, orang-orang nang bakaramat itu, ujar guru, itihi bidayahnya. Bidayahnya itihi, kayak apa jalan mereka itu supaya wasil lawan Allah Subhanahu wa taala. Jangan maitihi nihayahnya, jangan maitihi ketika orang itu sudah berisi pangkat. Mun maitihi orang itu sudah berisi pangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala, tatipu kita. Ajar salah seorang wali, man zarana fil bidayah sara siddiqan wa man zarana fin nihayah sara zindiqan. Barang siapa nang mailangi kami di waktu bidayah, maitihi gawian kami di waktu bidayah, sara siddiqan, maka inya jadi wali juga. Ya jadi wali juga. Menang diitihinya kayak apa bidayahnya si orang-orang soleh tadi. Wa man zarana fin nihayah, dan barang siapa nang mailangi kami, maitihi kami, kelakuan kami fin nihayah, ketika sudah nihayah, sara zindiqan, maka wal iyadzubillah, maka ini jadi orang nang zindik. Jadi orang zindik. Kenapa? Karena maitihi nihayahnya, puncaknya. Orang-orang soleh munnya sudah nihayah itu terkadang ibadahnya lang kita lihat lain lawan apa nang terjadi nang sabujurannya. Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, wali besar kutub di masanya, ya Allah. Ini kisah ini diulang-ulang terus oleh guru-guru kita, mengisahkan kayak apa orang nang nihayah. Sidin duduk di atas kursi, awak lamak, makan nyaman, makan nyaman. Jadi ada orang ma'atar kak anak lawan sidin ini, wahai Syekh, didikakan anak ulun, didikakan anak ulun. Ya. Melihat nang kayak itu, ini beberapa bulan kemudian diilangi, melihat anak nih kurus, makan sakit. Sementara gurunya si Abdul Qadir Jailani nyaman benar. Lalu tak iktirat di dalam hati, wahai Syekh, kayak inikah pian caranya mendidik anak ulun? Inikah caranya? Artinya pian nyaman. Lalu ujar sidin, ada makanan di muka sidin, binatang nang sudah bersembelih, ujar sidin, kum biiznillah, berdiri kam dengan izin Allah. Maka binatang tadi berdiri. Ujar sidin, mun sudah makamnya nang kayak aku, silahkan inya hendak banyaman-nyaman, silahkan hendak banyaman-nyaman. Munnya sudah makamnya nang kayak aku, jasidin. Amun bidayah ini jalan ba mujahadah ba ibadah. Bidayah. Jadi bidayah itu ujar guru lawan inya itu adalah mujahadah untuk ba ibadah. Jadi jangan maitihi kelakuan orang-orang wali itu nang sudah sampai nihayah. Maitihi orang nihayah. Jadi mun kita maitihi nihayah lawan orang tuh, ya Allah, bisa kita tertipu. Kenapa? Jalan ibadah mereka nang pamulaan kita kada tahu, kayak apa puasa mereka, kayak apa sembahyang mereka, kayak apa mereka berisimat mengarasi nafsu mereka sampai mereka berisi maqam di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bidayah. Jadi orang nang masih bidayah itu kada apa-apa mengurusi urusan pahala. Tahu pahalanya aja ganal aja kolernya, apalagi maginnya kada tahu ya lah. Ini tahu ujar Nabi sembahyang 2 rakaat sebelum sembahyang subuh lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Itu dipadahakan sudah pahalanya, ayo itu tetap koler, maginnya ayamun kada dipadahakan. Sembahyang 6 rakaat ujar Nabi sesudah sembahyang maghrib, nang kayak orang beribadah 12 tahun, tahu inya pahalanya, tahu pun kulir menggawi, apalagi kada tahu. Ini tahu pahalanya ganal, itu kada tagawi juga, maginnya kada tahu, gini kada tahu di upahnya, maginnya kada tahu di pahalanya ya.
Nah, jadi orang-orang nang kaya kita nang masih bidayah ini bapandir pahala kada apa karena memang kita masih mujahadah bajalan suluk lawan Allah Subhanahu wa taala supaya kaya apa wasil lawan Allah. Nah, jadi jangan takutan biar bapandir pahala. Fadilahnya nang ini, fadilahnya ini kada apa-apa. Amun sudah nihayah, ayuh ambir sudah ampih mandir pahala. Amun sudah duduk di makam nihayah, dah apa lagi munnya sudah nihayah. Karena orang-orang nang sudah duduk di makam nihayah itu dosanya berat lagi ya lah. Orang-orang yang sudah aulia Allah Ta'ala itu bahkan ada yang berkata wali itu ujar wali mun aku sedetik aja aku kada ingat lawan Tuhan ku hukumakan kafir diriku. Sedetik aja aku kada ingat lawan Tuhan ku hukumakan kafir diriku. Jadinya kayak apa kita sembahyang aja mahaya bang sembahyang kita aja kasana kamari iyalah. Nah ndak awak kita dakawah. Jadi jangan takutannya ada bila orang pandai pahala dihawai dihapak. Al Habib Abdullah bin Ali al Haddad aja malajari nang kaya itu. Habib Abdullah bin al Haddad itu dalam kitab-kitab beliau memadahkan fadilah beribadah nang kayak ini padahal sidin orang nang luar biasa. Orang-orang nang sampai ke makam wali Allah Ta'ala, wali kutub, orang nang luar biasa. Itu. Jadi jangan takutan bapandir pahala ya lah. Jadi ujar Nabi orang nang sembahyang zuhur maka pamamin mu'minin yusolli hadhihi salata illa harramallahu alaihi azab jahannam. Maka siapa haja nang sembahyang akan sembahyang zuhur maka Allah Subhanahu wa taala maharamakan dirinya terhadap api neraka jahanam. Wa amma salatul asri fa innaha sa'allati akala fiha Adam. Maka adapun waktu asar adalah waktu Nabi Adam makan buah. Fama min mu'minin yusalli hadhihi salata illa kharaja min dzunubihi kayauma waladahu ummuh. Maka tidak ada dari orang beriman nang sembahyang asar maka keluarlah inya daripada dosa-dosanya seperti hanyar dilahirkan oleh mamanya. Jadi orang nang sembahyang asar jar Nabi keluar inya dari dosanya seperti hanyar lahir. Wa amma salatul maghrib adapun sembahyang maghrib fa innaha sa'a allati taballahu fiha ala Adam. Maka itu adalah waktu Allah Ta'ala menerima taubatnya Nabi Adam. Fama min mu'minin yusalli hadhihi salata muhtasiban summa yas'alullaha ta'ala syai'an illa atahu iyyah. Maka apabila orang nang beriman sembahyang ini akan sembahyang maghrib karena Allah, kemudian inya meminta kepada Allah Ta'ala akan sesuatu, Allah Ta'ala akan memberikan lawan orang itu. Jadi ujar Nabi waktu sembahyang maghrib, sesudah sembahyang maghrib waktu nang mustajabah untuk berdoa lawan Allah, minta lawan Tuhan. Bayang maghrib belinya berdoa dikabulkan oleh Tuhan. Wa amma salatul atamah adapun sembahyang isya fa innal qabra zulmatun wa yaumal qiyamati zulmatun. Maka sesungguhnya kubur itu gelap dan hari kiamat itu gelap. Fama min mu'minin qadima masyahu fi zulmatil lail. Maka apabila ada orang nang beriman inya berjalan menuju masjid di waktu malam nang gelap, waktu isya waktu nang gelap ujar Nabi itu bahari mun waihini tarang. Iyalah bahari kadap maka harinya sudah tarang, tinggal hatinya tarang atau kada. Iyalah tinggal hatinya tarang atau kada. Harinya dengan listrik sudah tarang, malamnya tarang, tinggal hatinya nang tarang atau kada. Itu aja lagi pertanyaannya tuh ya Allah. Orang tuh berjalan ujar Nabi di waktu isya nang kadap tadi hendak sembahyang isya illa haramallahu alaihi zulmatan nar, kecuali Allah Ta'ala maharamakan akan gelapnya api neraka. Wa yu'ti nural jawazi ala sirat, dan orang ini ketika meniti siratal mustaqim bercahaya.
tarang kada kagadapan ini orang nang sembahyang isya. Wa amma salatul fajri, adapun sembahyang subuh, pamamin mukminin yusallil fajr, maka tidak ada dari orang nang mukmin sembahyang subuh arba'ina yauman fi jama'atin, 40 hari berjamaah. Latihan ujar guru ulun bahari 40 hari jasidin latihan sembahyang subuh berjamaah. Bila kawa istiqamah jasidin insyaallah kulir malapas sudah. Latihan bila inya sudah kawa 40 hari sembahyang subuh jamaah terus insyaallah kulir malapas berjamaah kawa inya istiqamah berjamaah. Tapi ngalih juga banu pagat terus ya lah. 40 hari berjamaah subuh illa atahu bara'atan minan nar, Allah Ta'ala memberi lawan orang itu kalapasan daripada neraka, wa bara'atan minan nifaq, dan keselamatan daripada sifat munafik. 40 hari dijulungi Tuhan, bara'ah merdeka dari neraka, bara'ah dari sifat munafik. Jadi ujar ulama, ketika Islam itu tegak, cirinya apabila sembahyang subuh orang itu tegak pada orang tersebut. Jadi Islamnya tegak atau kada itu subuhnya. Bila subuhnya melandau, jadi Islamnya wallah alam juga pengkor atau lurus. Pokoknya cirinya Islam itu tegak atau kada di dalam hatinya, lihati kayak apa bangun subuhnya. Itu aja lihati, ukur diri surang bukan maitihi orang ada. Kalau kita maitihi di higa rumah melandau terus tu bah Islamnya parah itu. Jangan ni gasan seorang Islam kita tegak atau kada kayak apa sembahyang subuh kita. Bila subuh kita melandau, bila subuh kita telat, kita banyak bangun larut, ni Islam nang ada di dalam hati kita, iman kita perlu kita jaga, kita pelihara, kita periksa apa salahnya sampai imanku jadi nang kayak ini. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Ini na ulun bacakan, minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, mudah-mudahan manfaat barakah, dan Allah Ta'ala mengampuni dosa kita, batin mengabulkan dosa, mengabulkan segala permintaan kita, doa kita. Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa kita, mengabulkan segala hajat min umurin wa kharasin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna qad hadarna fi hadzal majlisi ibtigha'a mardatika wa raja syafa'at Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza zamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la qarban illa kashaftahu lana qadaitah wa la aduban illa khazaltah wa la faqna ghanaitah wa la marid illa shafaitah wa la hajatan min hawaijid din wad dunya hiya laka ridan fi salaha illa qadaitaha wa yassarta ya marrahimin. Sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ghafarallahu 'abdan qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah,
هو الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله هو كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى آمنين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم عظيم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. كفارة المجلس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تقبل الله منكم إنا ومنكم